Tur e noticianan positivo, cu naturalmente bo no ta scucha for di oposicion, asina tin crecemento di nos turismo, tin crecemento economico, gasolin a baha, ora gasolin a subi, ta culpa di gobierno. Bo ta haya nan para na tur tankstation na Aruba, ta cuestiona gobierno riba e aumento di prijs di gasolin. Pero ora gasolin baha, e ora segun nan, ta factornan externo a conduci cu gasolin a baha. Pero ora subi si, ta gobierno ta e culpabel. Colega minister di Energia a anuncia un expansion di parke di molina di biento na Rincon, tampoco ta bon, señor presidente. Un expansion di parke di molina di biento cu lo bay conduci pa baha e prijs di awa di coriente pa nos comunidad. Tampoco ta bon. Nos a pasa den situacion di e deal cu WEB a cera cu Eagle LNG, cu tambe lo mester conduci pa reduci e prijs di awa y coriente, tampoco ta bon, señor presidente. Nan a cuestiona Eagle LNG, nan a bisa cu Eagle LNG ta un compania chikito estableci na Merca, cu ta 5 o 6 trahador ta traha nan, cu ta 4 o 5 parkeervak tin e compania. Señor presidente, ta bon pa nos informa Parlamento cu recientemente Eagle LNG a cera un acuerdo cu Royal Caribbean Cruise Lines pa nan ta bira e supplier di liquid LNG pa tur e cruise ships di Royal Caribbean cu ta bay convert na LNG den aña 2024. Awo bisami cu un compania Eagle LNG por un compania chikito, anto un compania, un multinational manera Royal Caribbean, ta cera un acuerdo cu Eagle LNG, señor presidente. Pero esaki, informacion cu naturalmente, fraccion di AVP, bo no ta bay haya, scucha di nan. Loke bo ta haya scucha di nan ta, cada pasa tanto tempo, para na Bubali Plas, purba daña nomber di pais Aruba, purba afecta nos turismo, mientras nan sa masha bon e daño cu nan ta ocasiona cada bes nan saca e tipo di noticia aki. Nan ta papia di tur e cos malo cu ta sucediendo supuestamente segun nan riba pais aki. Pero te dia di awe, mi no a scucha ningun integrante di fraccion di AVP duna informacion riba e caso di avestruz cu a cuminsa awe. Te dia di awe nan no a splica kico ta nan posicion, pasobra segun nan ta persecucion politico di gabinete Wever-Croes 1, gabinete Wever-Croes 2, riba nan colega Sevinger. Awo, si tabata persecucion politico, e ora mi tin conclui cu ta nan lider di partido, Mike Eman, ta esun cu a persegui nan ex-colega di partido, señor Paul Croes. Paso tempo Paul Croes a wordo investiga, esey tabata gabinete Mike Eman 1 y 2 tabata den gobierno, kiermen si awe nos ta conclui, of segun fraccion di AVP ta conclui, cu ta persecucion politico ta, anto ora ta nan lider di partido mes lo a persegui nan colega e tempo ey. Pero esaki ta e temanan cu no ta tende fraccion di AVP ta papia ningun dia di nan. Al contrario, bo ta tende un supuesto profesor ta bisa cu nos ta brasa corupcion, señor presidente. Esaki ta mentalidad di hendenan cu kier profila pa yega un dia back den gobierno. Cu gobernantenan asina aki, señor presidente, hamas y nunca pueblo por confia mas den un grupo di hendenan asina aki cu ta usa e poder cu pueblo ta duna nan pa hasi loke nan a hasi durante nan aña di gobernacion. Pero esaki, bo no ta tende e supuesto profesor ta bisa, señor presidente. Al contrario, loke profesor ta hasi purba na bully coleganan, yama nan pa tur sorto di nomber, cherche cu nan, cherche un iniciativa cu ta bin di miembro di fraccion di Raiz pa AZV por cubri logopedie, cu no ta den e pakete. Na momento aki, anto esaki ta hopi lamentabel, señor presidente, kiermen bo ta focus riba tur cos, segun bo ta bayendo malo, pero cu positivo, bo no ta comparti ningun dia cu comunidad.